Mienh muoz-doic, ih hnoi yie nzunc jaa wuov mbuo corc naaiv ten ziux daaih bun mienh muoz mangc oc. Gorx-youz mienh muoz ziex dauh yiem go, yie fatv se mbuo zoux daaih bun mienh muoz mangc. Mbuo i dauh lorz buatc doix zoux biporngh, zoux jienv nauv, zoux jienv nqox, oix zuqc hnamv doix. Mbuo ganh oix yaac maiv zeiz haaix dauh oix mbuo. Lungh jienv m'zing, mbuo ganh buangh daaih. Mbuo i dauh juangc dorngx yiem zoux i hmuangv, mangc deic-bung mienh ziangh horngh oix zuqc zuotc nyungc. Yungz dorn-jueiv uix diex maa maiv bun hnyouv siev. I dauh jiex jiex maiv dungx hnamv biauv. Mbuo i dauh zuqc jangx longx ih norm hnoi. Mienh muoz-doic ziex laangh mienh yietc zungv guangc kungx. Ninh mbuo yaac oix buatc mbuo ziangh horngh dorng jaax. Nqa'haav hingv hnoi oix zuqc jangx longx. Mbuo i dauh lorz buatc doix zoux i hmuangv, zoux jienv nauv, zoux jienv nqox, oix zuqc hnamv doix. Mbuo ganh oix yaac maiv zeiz haaix dauh oix mbuo. Lungh jienv m'zing, mbuo ganh buangh daaih. Mbuo i dauh juangc dorngx yiem zoux i hmuangv, mangc deic-bung mienh ziangh horngh oix zuqc zuotc nyungc. Yungz dorn-jueiv uix diex maa maiv bun hnyouv siev. I dauh jiex jiex maiv dungx hnamv biauv. Mbuo i dauh zuqc jangx longx ih norm hnoi. Mienh muoz-doic ziex laangh mienh yietc zungv guangc gong. Ninh mbuo yaac oix buatc mbuo ziangh horngh dorng jaax. Nqa'haav hingv hnoi oix zuqc jangx longx. Jaa-dorc gaux fai? Sou nzuonx zunc dongh zunh. Loz yienc, yienc caux jienv meih nyei nyuoqc nziex daaih ciouv caav aeqv. Maaih nzauv jaa-dorc. Maaih. Ciouv daaih. Mienh daaih ninh gorngv ninh naaiv. Ih sic buoz oc, mv ziux mienv oc. Ih ziux mienv mbuo daaih taux gorngv ih ziux mienv oc. Mbuo ziux mienv yietc duqv nyei lorqc. Duqv nyei naaiv, maiv ziux mienv aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv haaix dauh daaih ceix maiv zuqc gong lorqc, ziux buoz lorqc, maiv hiuv hnangv. Haaix deix haih zoux, haih zoux lorqc, haih zoux, haih zoux aqv. Zanc naaiv jiu wetv ninh zuqc dungz junh nzuonx bun ninh dau nyanc. Zanc naaiv coqv mbenc ziangx dieh, mv baac mienh camv gaengh duqv faaux dieh dangh faaux aqv. Yietc zanc jiex faaux loh. Ih zanc naaiv yaac mbenc haaix nyungc mbenc duqv nzoih gorx camv gorx. Something tomorrow for their son. You don't worry about him. One thing I remember about her is she is outgoing. She don't beat around the bush. She just says things. Her and Melissa, identical. Same thing. I almost beat him as well, right? Yeah, we went to the Niner, because we went to the Niner Seahawks game. Niner jersey on, right? But here's the point. Hey, you went to the Niner Seahawks game? Look, we took the Hmong sausage at the tailgate party, throw it out, now it's in fence. You know, what the heck is that? Meih nanv mbuo jiu wetv, meih nanv mbuo, meih nanv jiu wetv. Meih nanv jienv naaic. Camv zuqc nanv, nanv jienv maah. Mv zeiz gorngv yie mbuo nanv. O, naaiv ih hnoi yie mbuo jiu wetv zunc dungz junh nzuonx bun ninh ong-daa nyanc. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem ga'laanh naaiv, yie mbuo hopv mbie. Ih zanc yie mbuo daaih mv maaih haaix nyungc bun ninh, daaih hopv ninh la'biei hnangv. Gaux daaih oc. Naaiv, daaih go daaih faav yaac baac mbuo daaih faaux naaiv njoih liuz ninh daaih laengz zingh aqv. Meih yiem mbuo mv baac daaih mbuo nyungc mbuo hopv aqv. Daaih baengh daaih hopv loh. Daaih gengh hopv aqv. Ih zanc naaiv maaih meih mbenc yie cai duqv nyanc, mv maaih meih mbenc yie cai duqv nyanc, laengz zingh joux wetv maah. Yie mv horpc nyanc mv baac zuqc mbuo nyei mbuo ong-daa mbuo, zuqc mbuo ong-daa mbuo, yie daaih ong-daa gorngv, meih gorngv meih mv horpc nyanc, yie mbuo mv horpc nyanc. Laengz zingh oc, mbuo orn aqv. Laengz zingh meih, nzuonx nguaaic jaa daaih dungx daaih bun yie mbuo bung duqv nyanc liuz, zungv deix naaiv nyanc liuz, ih hnoi yaac meih nyei wuov gong yaac sung mi'aqv, auv meih duqv ziangh mi'aqv, mv maaih haaix nyungc faanx meih hnyouv aqv. Naaiv mingh wuov douc yaac haaix nyungc bun meih zoux haaix nyungc yaac ziouc zornc zinh yaac duqv, maiv maaic se haaix nyungc yaac wangc, zoux gong yaac duqv nyanc laaix camv, dorh dorn-jueiv fun-faqv haaix dauh yaac zinh wangc nzengc, maiv maaih naanc.